Entschuldigung, hallo? Ja? Ich hab da mal eine Frage. Ja. Ich möchte gerne Bootsfahrt machen. Hier soll man irgendwo Boot fahren können. Können Sie mir das mal erklären? Boot fohren wullt du, mien Wicht? Dat is gor keen Problem. Denn musst du de Kant anlopen. Un denn musst du dor vörn, musst du rechts ofbugen, dor an de Iesenbahnpahl. Rechts ofbugen, denn is en Trappen, de geiht Diek umhooch. Dor musst du umhooch, denn musst du di eenmal in Kreis dreihen, denn löppst du weer na daal. Unnen is en Müllemmer. Dor musst du tweemal ümto lopen un denn linke Kant an un denn allmann wieder liekut, liekut. Denn klappt dat, ne? Ik wünsch di en heel moie Bootsfohrt. Ich versuche das mal. Hallo? Ja, bitte. Können Sie mir vielleicht jetzt weiterhelfen? Ich möchte gern zu dieser Bootsfahrt und finde das nicht. Bootsfohrt, Bootsfohrt. Ja, hier. Hier rut, 500 Meter denn links. Dor is, kannst du dat sehn, dor is achter so'n Pahl mit en Regenbagen op. Dor musst du eenmal to lopen un denn geihst du dor weer hoochlopen, achter de Gebäuden lang. Denn eenmal över de Straat röver. Wacht even, dor is keen Brügg. Du musst noch en bietje wieder, denn över de Brügg, dormit du op de Kanal kummst, wo dat Boot ok swemmen kann. Un dor is de Bootsanleger denn. Dankeschön. Ich hoffe, ich find's. Immer geern. Tschüss.